Greetings to the house at large. Greetings to the EPCSA online pod fam. I'm Amkela Nakamba aka Word on Friday. Now listen, Vitu Irreverend R. Selapiane. And as I told you, kuri this year, i guest after guest after guest. Since hi le ka n'hweti ya lavantshwa, I've decided kuri let's bring you someone much younger. Ni vuli ku much younger than those who are here, but much younger eka ka hinkwaswo. Sisi Mielani, welcome to our show. I'm amukela ka Word on Friday. A swi talangi ni vana vana vafundhisi va xisati lawani. So it's a very special episode aka mina. A very young ni nga vula ku intelligent, swa beautiful ku ta vula ya va lava va nga ta swi vula, mina ni ngheni kona. Welcome to our show. Please introduce yourself and then mi hi hlamusela ku hi n'wina mani. Mi no tiva vito Miyelani, hi n'wina mani, mi suka kwihi, mi ya kwihi, swi endlisa ku yini? Thank you so much, Mfundisi, for the invitation, Yalani. Yeah, thank you for welcoming me. As mi vurini, vito i Miyelani Mashabane, wona vito rin'we ntsena. Oh, Mashabane. Mashabane. Ni or ne? Ne. Ne. Yes. Okay. So mina ni huma Manyeleti ka a village called Utah Village. Utah. Utah. Okay. Yeah. Okay. Ele America, my one. Yeah, no. Loko hleketeni sweswiwani ku ri Manyeleti, America, Utah, what's going on? Hayi, Utah, kwala vusabisabi. Oh. Mara ni kulele ka Malamule, ni Mukreste wa le Malamule Parish. Oh, okay. So ni dyondzi kona, ni matriculate kwala. Currently ni le ku endleni ka my first year ya Bachelor of Theology in the University of Pretoria. Wonderful, wonderful. Now listen, hi mi tisela vanhu vo dyondzeka ne kerekeni ya hina, you know ku ri loko u lava ku ya vufundhisini u nghena xikolo ku sungula. A hi mi tiseli vanhu va ku ri a va dyondzekangi. Now, Sis Miyelani, you just said your name is Miyelani. Mashabane, i xi na vu Missus andzeni kumbe ka ha ri Miss? I Miss. Miss, ne? Miss. Oh, okay. Yeah. So you're doing your first day in theology. Why mi lange theology? Mfundhisi, journey leyi yi ve yo leha swinene. Yes. Ku, hey, sweswi no chava no vula ku a ni ri ni nga fani, ni nga ni lava ku ti fanisa na Jonah hi ku leswi swi trendaka right now. Oh yeah, no, not that Jonah, ne? Where Jonas luya, not that Jonas, one, not, please. Yes. Mara it took a very long journey ku ni za ni tata fika lani. Okay. Ni ye ni ya dyondza, ni tirha, but ni nga kumi that satisfaction because I think deep down I knew ku I'm called to serve the Lord through ministry. I knew we can be called to serve anywhere else, but with me, I knew it was through ministry. But ani baleka ni chava. Okay. So I was like, I'm going to do all those things, but you can run, but you can never hide from God. Yes, yes, Eventually, you will definitely. have to come back. And yeah, I came back. You are here now. I'm here now. Yeah, no, no, thank you so much for that. Yeah. So mi le ku endleni ka first year, and then ku ta va second year, third year, and then hi tiva the process, and then you ta va probation. Are you looking forward to everything leswi nge le ku teni emahlweni ka n'wina? How are you handling? I know ku ri na mina ni ze ni famba ka swona. There's a bit of fear endzeni ka swona. What's happening endzeni ka n'wina, mfundhisi? La mi yaku kona, mi ready na swona kumbe mo tibyela ku ha hi ta swi vona? Hey, hi ri hi ta swi vona hi ku we trust in God. Yeah. Because it's a very challenging journey. Loko ndzi tsundzuka ku last year ni ri ka observation, na tsundzuka the fear I had when I was going to observation. But Xikwembu xa hi kotisa and xa hi Yes, amen. tiyisa, and I've noticed that through my observation. So I trust very well ku Xikwembu lexi xi nga ni kotisa ka observation, na right now xi le ku ni kotiseni. So even in the future, He will hold my hand and carry me la ku tikaka. Wonderful. We've invited you aka this very special episode. We are closing Youth Month, and then we decided, good, let's bring someone much younger. I'm saying much younger because it's no longer a norm. Ku ri hi vona vanhu vantsongo va phisiwa theology. We rather not go to school, but ni pfula kereke. You understand? Hey, ma ha ri tsongo mfundhisi, and ma ha ri lowuntshwa. Let's just give a message aka vantshwa lava nga kona sweswiwani loyi a because you're saying you were called by God, because you have been through a lot, and there's someone that's sitting there and saying, "Ay, mara mina ha ri ntsongo." Has that ever happened to you, ku ay mara na ha ri ntsongo, ntaya na ha ri ntsongo? That mentality yi tshama yi ri kona, mara loko ya ha ya swi tiva ku Xikwembu hambi Bibeleni xi tirhise vanhu lavatsongo to carry the mission. Va David were young, va Jeremiah were young, a vula ni swa ku na ha ri ntsongo. Mara Xikwembu xi ku e-e, ta ku kotisa. Young as you are. Young as you are, God wants to use you. God wants to carry you. He wants you to take on the cross and follow him. Hayi loko se u ri nkulu, hi rhandza ku swi vula ku ayi swa vufundhisi swa vanhu lavakulu, hi ta endla loko hi ri Ta swi vona loko vakulu. Se hi But kurile. no, you need to be active, because ma wu vona ntirho lowu lava vanhu va active. So yi lava ntirho lowu lava vanhu va vantshwa, a yi lavi vanhu lavakulu. Wonderful. So him inviting ka Word on Friday. The mandate of the show is to share the word of God. And I'm sure ku futhi I'm not even sure. I know ku you have prepared something special for us. Ngopfungopfu aka vantshwa lava nga kona, the youth of South Africa. You are still on the journey ya ministry, but I know ku somewhere va mi nyika pulpit kwala mi nga kona. You said you were aka observation under mfundisi. The former deputy moderator, Reverend Aaron Khoza. Okay, shout out mfundisi Khoza. Thank you so much ku va mi tirhile. Mi tirhi ngopfu, ha swi vona. Hi vona na mbalelo ku hayi mi tirhi ngopfu. Thank you so much. So loko what inspires you loko mi kha mi ya ku chumayeleni? Van'wani, I mean, van'wani va yimbelela, van'wani va khongela ngopfu more than ku yimbelela. What inspires you? Va mi byela mfundhisi Khoza ku you know what, you are going to preach on a Sunday. What mi tata yini ngopfu? It is a balance of everything out, because the word, music, singing, hi mbuku ya hina kahle kahle hey, is a worship by itself. Xikhongelo and everything. So niya ka hymn book, but there is just one song leyi ni yi rhandzaka. So na khongela ku Xikwembu xi ni tiyisa. Ni dyondzisiwe ku loko u ya ka pulpit, don't ever take the pulpit for granted. So respect it. So ni va ni ri na that, a ni yi hi ku tolovela ku se ni tolovelini, leswi na swi endla, but I go with that reverence. So prayer, to fully depend on God, because when you go there, you need to descend so God ascends. Amen. Yes. So I continue to pray and I read the word, meditate on it, so that ni loko ni ri hlaya, ri fanele ri ya apply na le ka mina first. You Ri preach challenge to yourself mina first. Before ni ya challenge van'wana. So everything ni rhanga ni ti challenge mina. So yes, it's a balance of the word, it's a balance of prayer, it's a balance of the hymns as well. And then which hymn you go, this hymn, you know what? Risimu ra Yi ni teka. 39. 39 kambe ri 39. Risimu ra 39, mfundhisi hina swo yimbelela hi swi koti. No la ku tiva ku hi rihi. Rito A ni nge mi lero yimbeleli, ni na tiya. khwayere la yi ta mi yimbelela. A ku na nkingha. Rito lero tiya. Rito lero tiya. Why is it a special song to you? That song actually, loko u ri u yimbelela, it tells you ku ri na Yesu ntsena, Xikwembu xa matilo leri ri hanyaka, xa hanya. So rito, just like John 1 verse 1, it says, go in the beginning was the word and the word was with God. So when I go preach or when I want to preach, I first always remind myself. So that song also reminds me. But yi ya ka verse 2, yi ku vulavula Hosi. Ndza swi navela ku twa rito ra wena leri nandzihaka, hi ku vanhu a va rhuli, va tisiva na milomo, kambe ku ya twala ra wena ntsena. So loko se u fika le pulpitini se u chuhile, u ku twala mbilwini ya mina. Ni loko ndzi ri ndzexe, u chela xifuveni matimba ya tilo, mbilu ya mina yi ta tala. Ma swi twa? So that's the song that it always gives me strength when I sing it. And yi ni tshineta ngopfu na Xikwembu, ni swi twa ku ni xikhongelo xa me ku tana wena Hosi, vulavula, ndzi tiyise, mbilu ya mina yi tale hi matimba ya tilo. Amen. Yes. Thank you so much. As she said, Kuri, she's not a singer herself. We're not going to sing the song. Van'wana va yimbelelela, mara va rhanga va ni bribe before the show. So because I have not received anything from you, Afterwards ka. Afterwards. Ta hakela mo Two send rand, the R2 per song, invoice. R2 per song. Yes. Which verse do you love? A hi yimbeleleni the third verse. Kambe yi ri yini? Twala mbilwini yanga. Ni loko ndzi ri ndzexe, Loko ndzi u ri chela ndzexe, xifuveni. Matimba ya tilo. Mbilu yanga. Hey, se swi baleke baleke nyana. Pfulani hi mbuku mfundhisi. Hi kombela hi pfuleleni hi mbuku, hi pfuleleni hi mbuku. Hambi yo va yi ri le fonini. Hambi yo So va that yi hi ta ri nghena, hi ta fonini, hi ta nghena nghena kahle. aka rito ra Xikwembu. Mfundhisi va ta ku loko se va nghena ka rito ra Xikwembu, va ri moyeni kahle. Now listen, we are bringing you a very special, special sermon to the youth out there, the youth of the EPCSA, the youth of South Africa. Hi mi tisela sermon leyi va nga yi prepare mfundhisi wa hina leswaku hi ta kota ku va hi famba na yona. Twala mbilwini yanga, ni loko ndzi ri ndzexe, u chela xifuveni, moya wa kurhula, u hlangula minyembeti, u rhulisa ni maeka, mbilu yanga yi twala matimba ya tilo, mbilu yanga yi twala matimba ya tilo. Reverend to be, mara aka mina Reverend, what is your word on Friday? Ndzi khensile mfundhisi, ndzi khensa no yimbeleriwa. A khongela ku ri Xikwembu na hina xi hi nyika that voice hi ta kota ku yimbelela. Yes, amen. Rito ra namuntlha hi ta ri kuma ka the book of Deuteronomy 30 verse 19, leri ri nge, I call heaven and earth to witness against you today that I have set before you life and death, blessings and curses. Choose life so that you and your descendants may live. Namuntlha ndzi kombela matilo ni misava ku va timbhoni ta mina leswaku ndzi mi nyikile nkarhi wo hlawula vutomi kumbe rifu, minkateko kumbe makhombo. Hlawulani vutomi leswaku mi ta hanya n'wina ni vana va n'wina. Leri hi rona rito ra Xikwembu. Hosi eka ku hleva ka rona. So loko ni ya ni ya hlaya scripture lexi mfundhisi, xi ya xa ni endla ni linka na this poem ne. It is called The Road Not Taken by Robert Frost. So this poem ya yi byela about a traveler who arrives at a place and there are two roads. He says two roads diverged in a forest. Lava rito rero. So mara iya ya vula ku he cannot travel both. So he now needs to make a choice. So at first glance, ya ku uya ya vona as if the roads are similar. But yet the traveler, uya I understand ku a decision needs to will change the course of his journey. So aku wa swi vona ku this poem ya khale mara it had endured in generations because it is not necessarily about the roads. It is about the choice. So every person eventually ya yima at crossroads where hi faneleke hi ya endla ti decisions. And the choices we make today really do determine what happens tomorrow. Na le Bibeleni mfundhisi, tani as if ni saying ku loko ni ya ni ya hlaya this scripture ye ya ni tsundzuxa this poem. Na le Bibeleni there's a lot of crossroad moments. Men and women were constantly confronted with choices that determined their future. So now ya hlaya ka that scripture where it is a crossroad. Ku ya vula Mushe i wa swi vona ku se his life is about to end. A ya byela vana va Israyele lava va fanelaka va nghena into the promised land. And he says, choose life. Mara, before I advise you to choose life, I'm placing before you. Have it, you need to make the choice yourself. So before they move forward, u ya va gather because he knows ku a ni nge ni ya nghena mara ni mi navelela leswinene, ni lava mi continue na leswi ni mi dyondziseke swona. A ku, ene sweswi a nga ya a va byela not between two roads, but he's like, choose life. Between life and death. So for 40 years, vana va Israele va fambile in the forest and God was with them. So the entire generation kuna leyi nga ya fa due to disobedience. And a new generation stood there ku ya nghena into the promised land. So Moses knows who he will not enter with them, as I mentioned, but among all of that, he's giving them his final words. He wanted them ku va ya va ya swi twisisa ku ri leswi va nga ta ya va swi choosa namuntlha will determine their circumstances, their enemies and their opportunities. Their future will be determined by the choice they made concerning God. Eka nkarhi wolowo. A ya a ku, "I have set before you life and death. But hey, side note, choose life." Yo, yes. So iya ya veka that choice for them. Notice ku a xi Moses a nga ya va endla yini, a va fostela ku fambani mi landzela Xikwembu, mara i ya va vekela choice. That is what God does to us as well. He places a choice. So throughout scripture, ya byeriwa as humans we are responsible for our choices, we are responsible for our actions. Adam a ri na choice, Joshua a ri na choice, Davida na yena a ri na choice. Vadyondzisiwa va Yesu Kreste na vona, they had a choice. And also na hina mfundhisi hi na ti-choice. So every day we choose the values leti hi lavaka ti hi guide. We choose the voices leti hi lavaka ku hi lava ku ti followa in life. And kahle kahle ku fana na le ka the two roads in the forest, the roads, like, they may look similar, but the right choice is the roads do not lead to the same destination. So Robert Frost ya vula ku ri the other choice, the other road that he chose has made a difference, right? So na Moses u ya va byela ku there are different consequences in all the paths that you take. One road will lead to God, but the other is away from God. One road produces life, but the other produces destruction. So the word often tells us, the world often tells us, ku kahle kahle swo fana mo fana tindlela leti ta fana, ti-choice leti u ti tekaka ta fana, mara rito ra Xikwembu ri hi byela something different. Ku choice matters because it will determine your destination. So the right choice, loko u ya yi endla mfundhisi, it's not always that popular choice. Because majority of vana va Israel, loko hi ya hlaya, they chose the wrong path. And a broad road is very attractive. Too much. Very attractive because it requires little sacrifice. Wa yi vona na we yi anamile, mi nga nghena hinkwenu, you can put all your baggages. But leyin'wani u fanele u lahla swilo swo tala. So require, like, the narrow road requires you to have conviction. It requires you ku va u ri na ku tshemba. It requires you to have that faith. So in the road of obedience, it's often less crowded, as I mentioned, ku yitsongo, a yi talanga, yi na vanhu vo tala. So it is, but it will lead to blessings. Hi marito lawa ni lava ku ya vula leswi eka vantshwa, ku Youth Month a yi ya hi tsundzuxa ku as young people we're often faced with crossroads. The choices of identity, the choices about friends, the choices about relationships, the choices about career, but there's also a choice about your faith. The pressure to follow a crowd is very high. But history ya hi dyondzisa swona that great men and women of faith were willing to walk a different road. Yosefa chose integrity. Daniel chose faithfulness. Esther chose courage. Timothy chose discipleship. So none of these choices were actually made easy, but they changed history. So loko u ya yingisela eka siku ra namuntlha, famba u ya tivutisa ku what road am I currently taking? Am I making decisions based on God's purpose or public opinion? Am I following Christ or simply following the crowd? The greatest tragedy in life is not choosing a difficult road. Hi ku the greatest tragedy is arriving in the wrong destination because we were afraid to make the right choice. So years from now, you will look back and wa tivutisa ku, what story will those choices tell because of the choices you decided to make malembe ndzhaku? Robert Frost wrote at the end ku the road he chose has made all the difference. Moshe spoke of a choice between life and death, and both of this swa hi tsundzuxa the power of decision making. Today Xikwembu xi vula swona ku choose life. Choose faith over fear. Choose purpose over popularity. Choose obedience over convenience. Choose Christ over everything else. Because when you do that, you will discover the road God chooses for you may not always be the easiest, but it will always be the one that leads to life. Amen. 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 Ah, now listen. Now listen. Ni mi byerile ku ni mi tisela H. Yeah, no, myself sitting here, ni kha ni twa rito leriwani mfundhisi. Swi ni endla ku na mina ni ti questiona. Na ha ri ntsongo na mina, but I'm sure ku this word will not only touch hina lavatsongo, na lavakulu. I'm sure ku lava nga kona, it's because of, you remember, matsundzuka va mhana mina, va papa mina, va kokwana, the road that you took. Matsundzuka, that's why. A mo chava ku vula mfundhisi ku that's why mi ri la mi nga kona. Thank you so much for the word. Thank you. And thank you so much for the word leyi yi resonataku na ku pfala n'hweti ya lavantshwa. I mean, we've celebrated, mfundhisi, we celebrated. Someone said loko a kha chumayela hi Sunday a ku the youth of kambe 19 man 1976. A ni swi tivi no swi tiva mina. The youth of 1976 fought for political freedom. And then she said, shout out to Noxolo Maluleke, and she said, but the youth of 2026 should fight for spiritual freedom. And I thank you ku mi hi tisele spiritual freedom ka siku ra namuntlha. Between two roads, we need to choose the right one. Tindlela timbirhi, hlawula ya wena. Now listen, thank you so much. Thank you so much. Xikwembu xi mi nyike matimba ku ya mahlweni. Na swi tiva ku we're still going to have you aka this show, mi prepare ku ya mahlweni. Hi byeleni rito ro hetelela, any advice to the youth out there? Van'wani va twa nga ri mhaka ka ha ri Youth Month, se hi nghena ka July. Va advise yini? Va ti byela ku a se swi hundzini leswiya. Youth Month, it was just for reflection. Mara hinkwaswo leswi hi nga swi dyondza, we need to apply it. Hi nga fani na munhu loyi a ti langutaka in the mirror and then a rivala all the things that we were learning. There was a lot of tidyondzo throughout this month. So loko n'hweti ya yi hela, it doesn't mean ku hinkwaswo leswi u nga swi dyondza you just throw it out the window. Apply everything. And indeed, Bibele ya hi dyondzisa namuntlha ku a hi yineni ya endla the right choices. So choose God in all your choices that you make. U nga rivali ku tshama u choose Xikwembu. Choose God in July, choose God in August, September, and in the following years of your life. Choose God. Amen. Choose God. Masiku hinkwawo, choose God. Even when those other people are not choosing you, choose God. Even when your job is not choosing you, the interview is not choosing you, choose God. Swi ta kota ku va swi hi fambela kahle. Thank you so much. A ku ri Word on Friday, and a hi ri na mfundhisi Miyelani with one name, Miyelani. I forgot the name. Mashabane. Mashabane. Hi tshemba ku mi tiphinile eka episode ya siku ra namuntlha, and we thank God that you were with us. Mi nga rivali to subscribe, ku tinambara ta hina ta gonya ne. A hi le ku subscribe, mi ri ni mi byela the EPCSA Productions ku you are not subscribing. Subscribe, share. Because ka Word on Friday, when we share, you are sharing the word of God. So sherani, make sure ku ma share and also like, mi ta swi vona swilo hinkwaswo ta va kha swi famba kahle. A mi ri na Reverend R Silapiane. Now listen, inkomu.